preocupacion directo pa cu conciudadanonan di Aruba na Colombia, di cual nos tin via di AZV 66 persona di Aruba na Cali, 27 na Bogota y 20 na Medellin. Sigur Cali cu Medellin ta caminda cu e terremoto a wordo sinti y tin impacto tambe. Nos tin informacion for di AZV cu no haya ningun comunicacion cu cualkier un di nos personanan di Aruba por ta envolvi den locual a sucede cu e terremoto aki na Colombia. Nos a caba di conversa tambe cu Embahada di Reino, nos a conversa cu e embahadora Reina Buis, cu tambe a notifica cu no tin ningun melding di ciudadano hulandes of di Aruba specificamente cu por ta envolvi den e terremoto aki, pero naturalmente noticianan ta hopi recien ainda, pa spera cu ta keda asina tambe. Nos a hiba conversacion tambe cu e consul general di Colombia na Aruba, señor Gustavo Serrano, pa expresa nos convivencia, nos solidaridad y na mesun momento pone tambe e consul na altura cu conhuntamente cu e organisacion na Aruba cu a yuda den caso di Venezuela, CMO y otro instancia na manera Rode Kruis, cu Aruba ta prepara pa si caso cu Colombia tin mester di cualkier asistencia, cu nos ta dispuesto pa asesora, mescos cu nos a asesora tambe den caso di Venezuela. Nos ta pendiente di cualkier ayudo cu tin mester ariba e tereno medico, ariba tereno di asistencia humanitario, caminda cu Aruba por haci un diferencia pa e comunidad di Colombia, nos lo ta dispuesto pa y prepara pa haci tambe. Prome Minister, na mesun momento, durante e conferencia di prensa, duna di conoce e number di contacto pa ciudadano cu pasport hulandes cu ta na Colombia actualmente y mester di ayudo di Reino Hulandes. Nos kier pidi nos comunidad tambe pa keda atento di cualkier di desaroyo aki, pa motibo cu nos tur tin mester di otro na momentonan dificil aki, momentonan cu paisnan ta pasa den retonan, caminda cu comunidadnan ta wordo puntra pa mustra e parti mas miho di cada un di nos. Y na e momentonan aki nos kier informa nos comunidad tambe cu tur e instancianan oficial cu tin cu tuma e pasonan necesario ta prepara y nos kier comparti cu boso tambe algun number di telefon di parti di Embahada di Reino na Bogota. Nos ta pone on screen tambe, tin e number 57, dus plus 57 60 16 38 4200. E otro number ta 31 85 77 37 400 y un number specifico pa Cali ta e number 57 2666 1663. Y den conversacion cu señor Jacobs di AZV, el a caba di informa mi cu lo tin tambe tur e liñanan normal di comunicacion pa pashentnan cu esnan cu ta duna nan e asistencia, cu cada un ta hopi pendiente pa e famianan di pashentnan y pashentnan, pa si tin caso cu mester raporta cualkier cos, e liñanan di telefon ey ta conoci cerca esnan cu acompaña e pashentnan y e liñanan di comunicacion ey ta conta tambe pa e casonan di emergencia cu por tin den e situacion aki. Señor Jacobs a informa mi cu awe lo no tin vuelo di emergencia pa Colombia pa motibo di e situacion cu den caso specifico di Cali tin tambe e situacion caminda cu tin ja, un peliger adicional cu tin cu un volcan cu ta activo y cu esey tambe ta algo cu mester tene cuenta cune, vooral. pa e pashèntnan ku nos ta manda den e direkshon di Cali, pa kual nos a pidi tambe nos komunidat pa tin komprenshon pa e situashon i lo mira kon esaki lo no krea situashonnan adishonal pa e situashon médiko di pashèntnan, lo buska alternativanan pa pashèntnan ku tòg ta prepará pa bai den direkshon di Cali. Nos kolega di Aliansa Informativo Latinoamerikano Adriana Cuestas ta informá Telenotisia ku presidente Abelardo de la Espriella a deklará estado di emergensia na Colombia i huntu ku miembronan di su gabinete a forma ekiponan spesial di trabou ku lo ta na e siudatnan mas afektá. Outoridatnan polisial i militar tambe lo partisipá den operashonnan di asistensia, evaluashon di daño i reskatenan konserní. Después del devastador terremoto de magnitud 7.4 que tuvo como epicentro el departamento de Chocó en el noroccidente del país, la cifra más reciente que entregan a esta hora las autoridades es la siguiente. Hablan de 111 víctimas mortales en todo el territorio nacional, 87 heridos, más de 1.500 edificaciones que sufrieron algún grado de afectación y 61 edificios colapsados. Más temprano, el presidente de la República, Abelardo de la Espriella, estuvo realizando una de sus reuniones iniciales de crisis, anticipó que se va a desplazar hacia el departamento del Chocó para dirigir de primera mano la respuesta y estar de cerca también con los afectados. Lo propio harán los ministros de Defensa y de Salud y el ministro del Interior va a dirigirse hacia la ciudad de Pereira, eso es en el departamento de Risaralda, otra de las que ha resultado gravemente afectadas. Se acordó declarar la correspondiente situación de emergencia que será suscrita en el transcurso del día. Nos reunimos todos los ministros y los funcionarios de la unidad y de otras instancias para aprobar esa declaratoria de emergencia que nos servirá para atender de la manera que corresponde este desastre natural. Asimismo, se conformaron equipos de trabajo, cada uno encabezado por un ministro y por el señor vicepresidente, que se desplazarán a los distintos departamentos afectados y bajo esa dirección del señor vicepresidente y los señores ministros se va a ejecutar todo el trabajo con las distintas instancias públicas. Allí, por supuesto, también se incluye a la fuerza pública y a la Policía Nacional. También dan cuenta a esta hora las autoridades en Cali, en el departamento del Valle del Cauca, de una situación bastante preocupante. 380 personas están siendo atendidas con lesiones de diferente grado de gravedad en las distintas centros asistenciales y también hay solamente allí 15 víctimas mortales. No de menor importancia es la situación aérea, señala la Aeronáutica Civil, que es la máxima autoridad aérea en Colombia, que por lo menos 6 aeropuertos en todo el país mantienen por ahora suspendidas sus operaciones hasta tanto no haya una evaluación más a fondo por parte de las autoridades en cuanto a las condiciones de infraestructuras. Les cuento además que ya varios países se han sumado con el paso de las horas, no solamente expresando la solidaridad por este terremoto, sino también ofreciendo ayuda y ofreciendo también, si es necesario, el despliegue de personal para atender las tareas de búsqueda y rescate que por ahora, en estas horas cruciales, es lo más importante aquí en Colombia. Es la información a esta hora desde Bogotá, Colombia. Adriana Cuesas para Telearuba. Cali ta enfrentando un escenario di emergencia despues di fuerte temblor di magnitud 7.4 cu su epicentro na San José de Palmar, Chocó. E movimento a causa panico, evacuacion masivo, caminda por lo menos 20 estructura den diferente sector di ciudad a cay den otro, cu personanan ainda pega bou di resto di edificio. Ekiponan di rescate ta traha contra tempo, mientras autoridadnan ta confirma victimanan mortal, incluyendo menor di edad. E impacto tambe ta extende pa otro partinan di Valle del Cauca, unda evaluacion di dañonan ta continua. Nos colega Camila Beules cu e detayenan. Fue a las 7:34 de la mañana. El Servicio Geológico Colombiano reportó un sismo con una magnitud de 7.4 y una profundidad de 96 kilómetros. El epicentro fue ubicado en San José del Palmar, en Chocó. En Cali, el temblor generó algunas de las imágenes más impactantes. Entre el miedo y la angustia, muchas personas salieron de sus casas y lugares de trabajo. Mientras tanto, en el Hospital Universitario del Valle, pacientes y personal médico tuvieron que continuar la atención en las afueras del centro asistencial, mientras el movimiento de la tierra todavía se sentía. Desde las zonas más altas de Cali, la magnitud de la emergencia quedó aún más expuesta. Las imágenes permitieron dimensionar el impacto del sismo y las afectaciones que dejó a su paso. En sectores como la Alameda, en pleno centro de la ciudad, los organismos de socorro trabajan contrarreloj tras el desplome de una estructura. Los equipos de emergencia buscan entre los escombros a las personas que permanecen atrapadas y concentran sus esfuerzos en lograr su rescate. Pero el impacto no solo fue en la capital del Valle del Cauca, el movimiento también se sintió con fuerza en municipios como Palmira, Buga, Cartago y Buenaventura, donde las autoridades avanzan en el balance de afectaciones y la emergencia ya deja víctimas mortales, entre ellas menores de edad. En el departamento del Valle del Cauca, sin Cali, tenemos más o menos 27 personas fallecidas. Lo más doloroso, 3, 4 niños, 3 en Calima Darién, 1 en Yumbo y hay otra niña muy, muy, muy gravemente herida. Tenemos destrucción de casas, de edificios en todos los municipios del Valle del Cauca. En el Cairo el 80% del Cairo está destrozado. El alcalde de Cali, Alejandro Eder, informó que hay por lo menos 20 estructuras colapsadas con personas atrapadas, por lo que los organismos de socorro trabajan en diferentes puntos de la ciudad. Le he solicitado apoyo al alcalde de Bogotá y al alcalde de Medellín con rescatistas. Adicionalmente, estamos al frente de esta emergencia con todos los organismos de socorro de Cali. Le pido a la ciudadanía mantener la calma, revisen también si en sus edificios hay daños estructurales aparentes. Si no se sienten seguros, si ven grietas muy grandes, por favor se hacen afuera de la edificación. Le pido a la ciudadanía también reportar cuanto antes cualquier daño adicional que no tengamos detectado aún. Por ahora, las autoridades le piden a la ciudadanía mantener la calma y solo informarse a través de canales oficiales. Kedando ku notisia di Colombia, entre otro na Manizales, varios edifisio i kas a kòlaps, inkluyendo edifisio Plaza Santo Domingo, mientras outoridatnan ta buska personanan ku ainda ta raportá komo desaparesí, posiblemente a keda pegá bou di edifisio ku a kai den otro. Skolnan i universidatnan a suspendé aktividat i abri un shelter temporal pa personanan afektá den e área. Nos kolega Alejandro Cortés di Noticias Caracol ke detayenan. Este fue el momento exacto en el que el edificio Plaza Santo Domingo, ubicado en Manizales, colapsó tras el fuerte sismo que se registró esta mañana. Este potente sismo de 7.4 grados de magnitud con epicentro en Chocó se sintió muy fuerte en la capital del departamento de Caldas. Tenemos muchas fugas o de gas o eléctricas. Estamos atendiéndolo con centenares de personas. En este momento hay centenares de ingenieros revisando estructuralmente los edificios. Uno de los puntos más críticos es la avenida Santander con calle 62, cerca a la Universidad Católica de Manizales, donde preliminarmente se estima que haya personas desaparecidas. Hay colapso de varias viviendas, 2 viviendas donde desafortunadamente ya se determinó una persona fallecida y a la espera de algunas personas que al momento no aparecen y posiblemente pueden estar debajo de los escombros. Tenía un estanquillo, era el local, ahí vendía licor. Muy triste, lo más importante es la gente, pero muy triste porque son todos los ahorros y todo lo que uno ha invertido y ha sufrido. La perrita empezó a ladrar y como desesperada, y ya cuando fue más grande la cosa, me tocó ir a sacar a mamá de la habitación que queda bien al fondo, y era caigan cosas, caigan paredes y todo, Y logramos sacar a mamá, mi hermana, mi hermano. Colegios, conjuntos residenciales y edificios se evacuaron inmediatamente se empezó a sentir el temblor. La Catedral de Manizales también sufrió daños. Una de las torres cayó hacia el interior de la edificación. Las personas que se encontraban a los alrededores se resguardaron en la Plaza de Bolívar. Edificaciones en el suelo, paredes encima de los vehículos, comercios afectados y decenas de personas que se unieron tan pronto pasó el sismo. Es el panorama que se vive en Manizales. El alcalde de la ciudad confirmó que se suspendieron las clases y actividades académicas en los colegios y universidades y se habilitó un albergue temporal en el Coliseo Mayor para las personas que lo necesiten. Y televidente, prome cu nos bay p'e break comercial sigur Ivo nos tin un boletin cu nos a ricibi for di nos aliadonan aya na Colombia. Na e momentonan aki 132 persona fayeci. E cifra ta keda subi, manera un rato pasa nos a menciona. Cinco di e 32 ciudadnan capital ta permanece den alerta roja. Den e caso aki Pereira, Cali, Quibdó, Manizales, Armenia. Pereira a registra 60 fayecido, Cali 15, Quibdó 8 y Manizales 4. E ultimo temblor cu a haci asina tanto daño na Colombia ta for di aña diesnuebe nobenta. Naturalmente e presidente nobo di Colombia a start sali su di dos di tres dia di trabou cu e situacion cu naturalesa trece cune akinan y nos tin cu menciona cu no solamente edificionan sino shete aeropuerto Tambe rond Colombia keda afecta pa e situacion aki. Tin diferente ciudad cu ainda no tin awa. Nan a cera gas completamente na diferente ciudad pa motibo cu lo por tin explosion si e gasnan keda habri. Tin ciudad, Andrew, cu ainda no tin comunicacion. Hopi hende kier yama nan sernan keri na Cali y of otro di e ciudadnan den becindario, pero no tin comunicacion ainda telefóniko ku e siudatnan ei. Na Cali, manera nos por tuma nota tambe dje komunikado, ta bisa ku djes hospital na Cali na e momentunan aki ta inhabilitá i e daño importante na e infrastruktura sanitario tambe di Pereira. Des esaki nan awa, manera bo a menshoná, dañonan kousá na Armenia, tur esaki sigur ta notisianan ku ta keda bin dilanti mas e komunikashon kuminsá sali pafó di lokual ta trata Colombia, mas informashon tambe Nos lo tin for di nos aliadonan aya mes na Colombia cu desde awe shete ora y 34 ora local di Colombia a ser sacudi cu e noticia aki. Papiando di Cali, Andrew, na Cali so tin diesinco persona cu a fayece, 380 herido y 20 edificio a cay den otro. Esaki ta na Cali so. Na Quibdó nos tin ocho fayecido, 36 herido y tin un cantidad di operacion di busqueda di personanan tumando lugar n'e momentonan aki. Tambe tin 40 vivienda cu ta destrui, sto papiando di Quibdó. N'e momentonan aki gobierno di Abelardo de la Espriella a declara cu diferente sitionan, manera por ehempel stadionnan ta wordo habri pa asina ki e hendenan cu no tin cas, cu a perde nan cas por bay den e stadionnan aki tambe. Nos tin cu menciona cu Estados Unidos, Andrew, a cabi declara un rato pasa y net prome cu nos a drenta den telenoticia cu nan ta bay yuda cu un fondo di 15.5 miyon di dollar. Mirando e hecho e relacion cu nan tin cu e gobierno nobo, nan a pone 15.5 miyon di dollar disponibel pa asina por yuda ku fondo, ma komprendé tambe promé ku mi bin notisia, mi a wak un konferensia di prensa di e presidente kaminda ku el a bisa ta bai pone un fondo disponibel pa esnan ku a pèrdè kas pa nan por hür un otro kas, ke men ta bai tin fondo pa esei. E mes ta na e diferente siudatnan na unda ku e situashon a sosodé. Awe tabata tin un reunion na Bogotá, el a kanselá tur su reunionnan pa handle e situashon aki. No ta fásil, no ta fásil pasobra ta bo tres dia di trabou ke men i asina mes nan ta hasiendo lo máksimo ku nan por. Nos a komprendé awor aki di nos direktor ku e ta na Cali, dus na e momentonan aki e presidente di Colombia ta na Cali. Algun siudat tambe ta den estado eksepshonal di toke de keda, mester bisa, i e sistema di komunikashon a kòlèps por kompleto, dus den e kaso aki sierto área manera Ivo menshoná ta kompletamente sin komunikashon. Pues ta sumamente importante si abo ta riba nos isla ora aki i bo tin familiares aya mes na un dje siudatnan ku na e momentonan aki ta bibando e momentonan aki, sigur. Duna nan e numbernan di contacto cu Gobierno di Aruba a suministra pa loke ta trata Embahada Hulandes y asina tambe nan por drenta den contacto pa ricibi e ayudo cu ta desea. Pero te cu ultimo momento cu nos tin informacion ningun persona di nacionalidad Hulandes lo ta entre esnan cu kisas a fayesé òf ta desaparesí na e momentonan aki. AZV tambe durante dia a manda un komunikado kaminda ku e ta den kontakto konstante ku e ofisina internashonal di e diferente hospitalnan kaminda ku nos tin riba doshen pashènt na Colombia, 238 pashènt pa ser eksakto, na Colombia n'e momentonan aki. I, i tur a sintié di un forma of otro, bo mes tin bo yunan na, na Medellin ku tambe bisa bo, nan tambe sintié. Bogotá ku Medellin a, a sintié ménos, pero sí tambe bo, bo a sinti E moveshon. imágennan no ta mustra leuk pa pasa den algu asina. Bo ta mira e edifisio, bo ta wak e, e, e nivel ku e personanan ki ta kore, kisas esun di Venezuela tambe a yuda ku awor aki nan ta tuma e hopi mas na serio. Bo ta wak e imágennan amateur, dus nos ta yama e amateur pero nan ta yama e amateur pa motibu ku bo mes ta graba bo mes hasiendo esaki i bo ta mira ku nan ta sali for di e edifisionan via di e eskape di emergensia i hasiendo lo korekto, para pafó mas leu di e edifisionan posibel i manera un ratu pasá den imágen tambe nos por a mira lokual ta trata un katedral E partinan ta bin abou. Entonces esaki ta sumamente peligroso tambe na momento ku algo asina sosodé. Nos tambe di Aruba mester ta semper pendiente i sa lokual ku nos tin ku hasi pasobra nos ta biba den un área awor aki nos por bisa ku ta moviendo hopi. Sí, i no solamente esei, un un imágen, mi sa si bo a logra wak e Andrew, un imágen a bai rònt mundu ta ora ku nan a reskatá un baby di kuater, sinku luna Caminda cu e mama tabata riba dje, anto riba e mama e edificio a collapse, ke men e mama practicamente tuma tur e sla pa e baby, e baby nace aki na bida. Tres, cuater luna, tur imagen ke bay rond mundo ta algo sigur hopi tristo, nos tin hopi lasonan cu Colombia, lasonan comercial, lasonan medico, manera cu nos a menciona di AZV, lasonan familiar. Hopi hende ta cu vakantie, aki ta temporada di vakantie y nos tin vuelonan directo pa Cali, vuelo directo pa Medellín, vuelo directo pa Barranquilla, vuelo directo dos biaha pa dia pa Bogotá. Ke men nos tin un konekshon, nos tin un laso hopi, hopi di, di estrecho ku Colombia i nos tambe ta sinti henter e situashon ku Colombia ta pasa den. Telenoticia lo sigui informá bo manera ku tin kualkier detayenan nobo. Ora nos bolbe televidente, preis di produktonan petrolero internashonal lo bolbe konosé un oumento. Gobierno lo anuncia e siman aki prijsnan actualisa pa gasolin y diesel. Tambe Ministerio di Husticia y di Turismo ta uni riba e preocupacion pa loke ta trata e-steps ilegal y ta pidi un paro na actividadnan cu ta pone nos bishitantenan na riesgo. Nos ta bek aki rato keda cu nos. Bo ta kla pa subi e siguiente nivel? Mas lihé i mas duradero. Ban kuminsá e aventura! Subi iamigo dòt kòm i skohe bo plan. Huntu nos por logra mas! We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Ja, hallo. Dushi, telefon! Semper conectando nos isla Aruba, nos un solo conexion cu Seitan, yeah, yeah. Ay ta no traise ta bon bon fuerte. Pa sigui innova. Bando Aruba pa dilanti. Pa sigui conecta. Ay cu Seitar. Tur hende. Yeah, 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 yeah. Construyendo un Aruba su futuro ta Seitar innovando. Yeah, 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 yeah. Aruba pa dilanti. Recientemente Telenoticia hiba un entrevista cu Minister di Finanzas Geoffrey Wever y ta mira bek ariba comienzo di aña na unda cu Gobierno a crea un buffer financiero pa absorba cambionan den prijsnan internacional y evita cu e impacto cay directamente riba e consumidor. Minister Wever ta indica cu e prijsnan riba mercado internacional ta bolbe conoce un aumento. Pa cu esaki, Gobierno lo anuncia durante e siman aki e prijsnan actualisa pa gasolin y diesel. Minister Wever ta elabora riba lo siguiente. Nos a wak despues di e ku e guera na ku Iran a eskalá i ya nos tur sa kiko e konsekuensianan tabata di seramentu di e Strait of Hormuz. Gobièrnu a haya nesesario pa pa nos protehá e konsumidor i pa e motibu ei nos a hasi un rekorte den diferente di e invershonnan, manehonan pa nos por a krea un fondo pa por adresá e konsekuensianan negativo i nos a hasi esaki den pa e promé dos lunanan despues ku e konflikto a surgi i nos a aloká mas o ménos dies miyon florin pa por adresá e parti aki i nos a apsorbá mitad di oumento den e promé luna di dos luna i lokual ku nos a ripará despues ta ku den e di tres luna e preis di di kombustible riba e merkado internashonal a baha e ora pero ainda no sufisiente pa pa nos por a retirá nos supsidio por kompleto. Dus nos a mantené 50% di nos supsidio i nos a duna komunidat, komersiantenan pa loke ta diesel i i e konsumidor pa loke ta gasolin un un alivio den di tres luna tambe pa mantené e preis na un preis redusí. Mi ta kere ta un desishon importante ku gobièrnu a hasi pa mantené e kosto di bida, kosto di cost of doing business i inflashon bou di kontrol. I pa loke ta e di kuater luna, ku ta e luna ku ta kuminsá, e periodo ku ta kuminsá ranson, nos a mira ku preisnan riba merkado internashonal a bolbe subi i gobièrnu ta awor aki den evaluashon kiko ta e e akshonnan ku lo bai tuma pa loke ta e prijs di gasolin ku diesel. E desishon ei no ta tumá ainda, pero ta den den evaluashon. E tópiko di e-stepsnan ilegal ta sigui generá preokupashon, no solamente pa e seguridat di bishitantenan, pero tambe pa outomobilistanan i turistanan ku ta sirkulá den e área hotelero. Durante un entrevista, Minister di Hustisia Arthur Dowers a komentá riba desishonnan di hues relashoná ku e situashon aki. Komo tambe Minister Dowers ta enfatisá ku polis tin outoridat pa aktua kontra vehíkulonan ku ta sirkulá ilegalmente riba kaminda públiko. Segun Minister Dowers e manera mas efektivo pa enfrentá e problema ta pa pone un paro na e negoshi ilísito ku ta tumando lugar. Minister Dowers ta elaborá. Asina ku tin hopi di e vehíkulonan aki riba kaya i no ta nan no a bira ménos pasobra na momento ku hues a tuma e desishon pa bisa nan ku tene ke bos por sigui echa boso baina numa i bos ta tin un protekshon kontra gobièrnu pasobra ku gobièrnu no mai para un negoshi segun e ponensia di e hues ku a wòrdu tolerá pa tantu tempu ilegal. Mi pensamentu ta ku un negoshi ilegal na momento ku gobièrnu Constata cu esaki ta ilegal, si nan no tin ningun toezegging di gobierno pa nan haci esaki, e ora ey nan mester por worde para. Pa cuminsa, nan ta bisa cu si tin caminda cu nan tin precario, no ta berdad, nunca a duna precario pa steps, a yega duna precario pa algun bicicleta, y e bicicletanan ey tambe ta worde usa, pero tambe ta contra di ley. Y mi ta kere ta hopi importante pa realisa cu, claro cu polis por actua contra di esnan cu ta usa esaki, pero Den pasado m'a komprendé ku ta tin polítikonan entermeté den trabou di polis pa para nan di hasi esaki. Esei no ta nifiká ku nan a duna e hende aki un permiso pa hasiel, pero ku nan a stroba e proseso si ku mester kana pa loke ta den kuadro di e leinan di tráfiko. Awor, e den lei di tráfiko por bai over na aktua kontra nan i lo por aktua kontra e turistanan ku ta hasi uso di dje. E mas efektivo ta si bo para e negoshi ilísito ku ta tumando lugá i na e momento aki ta asina ku despues di E ultimo caso cu nan a lanta, pasobra nos a bisa nan tende, bosnan mester kita nan fi caminda, nos a manda nan avisa nan, avisa nan abogadonan, avisa nan cu carta, avisa nan den media, y despues nos a bisa nan tende, si boso no kita nan, nos ta beleg op un last onder dwangsom, ken bo ta haña un, un, worde pidi un bes mas y despues bo ta haña un multa pasobra cu bo no a kita y e multa ta bay te na momento cu bo kita. E nan a bolbe bay hues p'esey y nan a pidi hues pa ordena gobierno pa no haci esey tampoco. Anto e paso ku nan ta bai bankarota. Anto e hues a bisa e ta bai hasi un análisis bèrdat i nan mester presentá nan sifranan pa duna indikashon si nan ta bai bankarota. Mi no mi ta konvensí ku nan no ta bai bankarota. Pasobra bankarota ta na momento ku bo no por kumpli ku bo obligashonnan legal. Awor si mi sa mi ta hasiendo algu ku ta ilegal, anto ku mi tin hende pa paga basá riba e negoshi ilegal ku mi ta hasi, mi ta zòrg pa pasobra mi a komprendé ku nan a bisa ku nan ta nan ta fakturá segun mi kasi dos miyon pa aña. Ke dos miyon ei bo ta paga e stèpnan segun mi, bo ta paga e trahadónan ku bo tin ku koop af i mi no sa ken mas nan por debe, pero e no por ta nunka basá ariba e echo ku gobièrnu ta bisa bo stòp ku algu ilegal ku bo ta claim e ora ku bo ta e bankarota. Bankarota mi no ta mir'é den niun manera ke nan por bai bankarota. Awor lógikamente si bo keda hasi e negoshi aki anto gobièrnu mester keda multa bo, un dia lo bo plaka kaba. Esei mi ta komand'é, pero esei ta bo choice. Pasobra bo por eskohé pa stòp di hasi loke ta ilegal. Nos a tin dos víktima kaba fatal den e kasonan di stèp i mi ta kere ku ta sufisiente. Si bo wak ki ta pasando den mundu, no solamente na Aruba pero hopi kaminda na mundu, mi a mira na Bruselas, na diferente otro parti di mas resien, por ehèmpel ta ta un di nan ku nan ta prohibí esakinan pasobra ku einan nan ta mira e e risiko pa tráfiko, pa ki nan ta usa nan i tambe e kantidat di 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 slachtoffers dus ku nan ta haña. I si mi kompará loke nos tin na Aruba ku na Bruselas, segun mi nos tin mas víktima kinan den den tráfiko ku na Bruselas i na Pareinan. I na diferente kaminda di mundu nan ta parando tur esaki. Na Merka nan ta parando e tipo di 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 aktividatnan ilísito aki. I mi ta kere ku Aruba tambe meresé tin e trankilidat i e pas bèk. I mi sa tin algun hende ku ta defensor di maldat ku ta bisa sí, pero e hendenan aki otro kaminda na mundu nan ta hasiel. Ami ta ta por ehèmpel na Medellín dos siman pasá. Mi a mira kuater stèp pa ta eksakto. Anto einan tin un parkeerplaats unda bo mag di pone. Mi ta pone dos stèp pa parkeerplaats. Niun kaminda mas bo a mira. Un pais asina grandi ku nos no mas infrastruktura mas adekuado, bo no ta mira niun stèp. Anto kinan bo ta mira un gran kantidat di stèp asina ku ta kousa un peliger i Mi ta kere ta hopi importante pa realisa e infrastructura di nos no ta duna pa bo tin e cos aki riba caya. No ta bay solamente pa e peligro cu nan ta causa y cu nan ta contra ley y y cu ta ilegal pa usa nan, pero e infrastructura no ta duna pa bo us'e tampoco di un forma safe y p'esey gobierno su responsabilidad ta pa trece ordo y trankilidad bek den trafico y mi tin cu bisa cu e ta un extra last pasobra nos tin cu bringa esnan cu ta haci malo pero bo tin cu bataya tambe den corte, bo tin cu hiba hopi bataya pa bo por logra na restablece ordo. Ta hopi mas cos tin cu ta fo'i sla na pais Aruba, pero ora bo cuminsa cu un cu baña bo cu un confrontacion asina aki, bo tin un cabe bringamento aki, despues bo bay pa e next, probablemente e next tambe ta un bataya den corte. Y e ta e ta tuma hopi di bo tempo, e ta lamentabel cu e ta asina, pero si nos no haciel awo, ora cos bay completamente fo'i man, e ora ey mi ta kere cu nan ta bay keha esnan cu ta para e trabao di gobierno, nan ta bay keha gobierno. Kedando riba e tópiko di e-steps, e ta un situashon fastioso konsiderando ku prinsipalmente bishitantenan ta hasiendo uso di e vehíkulonan aki i ku ya a registrá dos insidente lamentabel. Pa Aruba esaki no ta solamente un asuntu di seguridat pero tambe e imágen di nos isla, spesialmente ora ta aktividatnan ilísito òf vehíkulonan no outorisá ku ta pone nos bishitantenan na riesgo. Durante entrevista ku Minister di Turismo, señor Wendrick Cecilia, a duna su perspektiva riba e situashon. Bin ta sigui e desaroyo aki hopi di serka. Kolega Minister Dowers a tuma akshon kontra e aktividat aki. Di nos banda algo ku ta importante ku Aruba ta un destinashon turistiko. Nos ekonomia ta basá riba turismo. Un di e aspektonan ku ta hasi turismo importante na Aruba pero tambe ta abilitá turismo ta e sentido di seguridat. Nos bishitantenan ku ta bini Aruba ta sinti nan mes sigur i nos tin ku garantisá kinan ku nan no ta eksponé nan mes na risikonan ku por daña e reputashon di Aruba komo un di e islanan ku e sentido di seguridat mas haltu den den Karibe pero tambe den mundu. Di nos banda nos a ekspresá na vários okashon ku nos ta sostené kolega Dowers den e proseso aki, mas ku klaro e mester ta un aserkamentu balansá pasobra bo tin diferente komersiantenan tambe ku a hasi invershon den e aktividat aki. Hopi di nos bishitantenan ta esnan ku ta hasi e tipo di aktividat aki komo eksperiencia akinan na Aruba, pero mas ku klaro nos tin un reputashon pa kuida, nos tin ku kuida nos bishitantenan ku ta bini Aruba tambe i hopi bes kuida nan di nan mes tambe. Pasobra e tipo di aktividatnan aki nan por eksponé nan mes na risikonan, tin vários insidentenan kaba ku a sosodé i den e kuadro aki nos kier evitá pa mas insidentenan sosodé. Esaki den mi kaso, den nos pensamentu, mas ku klaro bo mester tin òrdu, bo mester tin reglanan den bo pais, bo mester tin òrdu den bo pais i nos tin ku kuida e sentido di seguridat i nos tambe tin un responsabilidat pa kuida nos bishitantenan na momentu ku nan ta kinan. Un di aspektonan ku si nos ta pensa ku mester tene den konsiderashon ta ku nos mester abilitá e aktividat aki pero e mester ta den un espasio sigur. Kisas mester delineá sierto rutanan, mester krea un zona speshal den kual ku e aktividat aki sí ta permití. Esakinan ta pensamentunan ku mester bai wòrdu desaroyá. Pero sí lokual ku den lianan grandi den momentunan aki ta un di e preokupashonnan. Unu, e ta kousa molèster na nos komunidat, e ta kousa molèster den tráfiko pa nos propio hendenan, pero e ta presentá un rísiko tambe pa bida di hende, bida di nos bishitantenan i nos tin ku evitá mas insidente. Pa es motibu nos ta sostené kolega Minister Dowers tambe den su akshonnan ku e ta tumando i mas ku klaro ku un perspektiva ku lo bai garantisá si ku mester bin un plan i un maneho i un vishon kon e aktividat aki por sosodé den e kuadronan di seguridat, kisas den zonanan speshal, kisas di un manera organisá pa tòg garantisá ku e invershonistanan ku hasi nan invershon no pèrdè esaki, pero tambe garantisá ku e kalidat di eksperiensia aki ta keda unu sigur. Pero den e kaso aki pa nos prioridat ta garantisá ku e sentido di seguridat na Aruba ta keda salvaguardiá. Hub Cámara Santo Domingo 2026 ta un expo cu lo ta tumando lugar den september proximo. Minister di Finanzas y Economia Geoffrey Wever conhuntamente cu Departamento di Asuntonan Economico su Expro Desk ta duna di conoce cu Aruba lo ta formando parti dje mision comercial aki cu ta conta cu mas di varios comercianto tanto local como tambe internacional. E expo ta pa stimula exportacion y promove e sector di agricultura, tecnologia, construccion y energia. Minister Wever ta splica mas encuanto Hub Camara Santo Domingo 2026. Esaki ta un un plataforma unda cu diferente negoshinan di Republica Dominicana ta bin hunto y caminda cu nos empresarionan ta wordo cordialmente invita pa participa pa explora oportunidadnan economico. E ta un evento cu ta wordo organisa pa Camara di Comercio y Produccion di Santo Domingo y Pro Dominicana, cu ta institutonan di Republica Dominicana pa promove comercio di Santo Domingo den e region. Y e aña aki Aruba lo participa un biaha mas na e evento aki. Mi mes lo participa tambe Den e evento aki pa sera lasonan di komersio ku empresarionan di Republika Dominikana i purba di hasi mas introdukshon di eksportadornan di Republika Dominikana pa ku Aruba. Mi ta kere ta un oportunidat importante pa nos empresarionan, nos importadornan, esnan ku ta wak semper pa ekspandé e horizonte di hasi negoshi. Aruba komo pais chikito ku ta importá gran parti di su produktonan, espesialmente di e merkado amerikano, mester keda diversifiká den ekonomianan serkano, kaminda ku e parti di transporte ta mas fásil, kaminda kisas e e distansia ta mas serka. I Santo Domingo òf Repúblika Dominikana ta un di e merkadonan importante den Karibe, un merkado serka. Ku hopi produktonan, por ehèmpel agríkola, dus produktonan den agrikultura, tambe den tambe den produktonan di konstrukshon. I e aña aki e enfoke lo ta bai ta riba produktonan agríkola, pero tambe produktonan di konstrukshon, tambe e parti energia, parti di parti di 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 teknologia tambe lo ta bai ta presente durante di e evento komersial aki. I nos ta invitá tur e komersiantenan lokal, importadornan pa bishitá e informashon ku nos tin disponibel riba wèpsait di Kámara di Departamento di Asuntunan Ekonómiko pa sigui e proyekto aki. Djaranson lo ta bai tin un anochi di informashon di seis or pa shete or na Kas Veneranda. Unda ku lo bai splika eksaktamente kiko e emishon komersial aki ta inserá i tambe pa splika riba e benefisionan di partisipá na e evento aki. Minister Wever a indiká ku esaki ta un bon oportunidat pa si un komersiante ta deseá di ekspandé su horizonte i e benefisio ku lo tin partisipando den e mishon komersial aki. Un bunita oportunidat, Republica Dominicana ta paga entre otro dos anochi transporte di aeropuerto pa e salanan di conferencia, lo tin posibilidad pa pa participa den business to business, pues cu caminda cu nos empresarionan ta wordo poni directamente na mesa cu un exportador empresario di Santo Domingo. Tambe lo tin posibilidat pa partisipá den e feria kaminda ku ta bai tin diferente produkto i naturalmente e networking events kaminda ku bo por bai den diálogo ku diferente komersiantenan direkto, puntra ki tipo di produktonan tin, splika ki tipo di negoshi nos empresarionan tin i purba asina establesé relashonnan komersial. E ta un e ta un manera kon pa por drenta un merkado diferente na un forma muchu mas direkto i mi ta kere e tin mirando e organisashon dos dia di ya di di interakshon aktivo ku ku diferente empresarionan importante di Repúblika Dominikana i ku naturalmente e suport ku sierto di e gastunan ta wòrdu pagá dor di Repúblika Dominikana ta hasi esaki un oportunidat interesante pa nos nos importadornan, nos empresarionan lokal. Mi ta mi ta sumamente kontento ku e aña aki atrobe nos a wòrdu invitá dor di dor di Konsulado General di Repúblika Dominikana na Aruba pa nos partner op den e proyekto importante aki i ku e divishon di Export Desk di Departamento di Asuntunan Ekonómiko ta hasiendo tur e preparashonnan pa por pa nos empresarionan por partisipá na e evento aki i mi ta kere ku e tipo di plataformanan aki ta ofresé oportunidat pa nos empresarionan. Nos nos tin ku keda buska merkadonan nobo, produktonan di preisnan mas ekonómiko i i tambe perkurá ku nos ta ménos dependiente di solamente un merkado. Komo gobièrnu nos a identifiká e merkado di Colombia, pero tambe e merkado di Repúblika Dominikana I aktivamente nos ta ya nos ta promové pa nos empresarionan por hasi mas negosio ku empresarionan di Repúblika Dominikana. Importashon di karni for di Repúblika Dominikana ta posibel aki na Aruba, mirando ku esaki ta konta ku aprobashon merikano. Minister Geoffrey Wever, ku lo ta partisipando na e mishon komersial den sèptèmber próksimo na Repúblika Dominikana, lo ta reuniendo ku eksportadornan di karni dominikano pa mira e posibilidatnan pa trese Aruba. Tambe lo ta bai ta parti di e reunionnan ku mi mes ta bai tin na Repúblika Dominikana ku diferente di e kompanianan ku ta eksportá òf ku tin e karni sertifiká USDA approved ku pa por establesé e relashonnan direkto pa por tambe importá karni di Repúblika Dominikana. Ful e proseso aki ta formalisá kaba i tambe ta ofresé oportunidat pa nos empresarionan ku na final di dia Nos ta deseá ku esaki ta lead na preisnan mas ekonómiko i preisnan di produktonan produktonan mas diversifiká, pero tambe preisnan ku ta mas pagabel pa nos hendenan. Pues. Mas aki rato famianan hunto a disfrutá di un otro edishon di Ling and Sons Kids Fest. Yená ku hopi premio i aktividat pa esnan mas chikito na kas. Keda ku nos, nos ta bèk mesora. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. Bye bye. A yega, mi a bin spuit e matanan. Bon dia mi yu. E matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Nan tin un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Limpa mi pinche kabes. Tur kos ta kuminsá ku un soño, un soño ku ta desaroyá i ku ta diferente pa kada persona. Pero tur ta yega na mesun punto, tuma e promé paso pa bira doño di bo kas. Ku Aruba Bank, e promé paso ta inkluí e guia ku bo mester i ku e oportunidat pa gana 10,000 florin. Bishitá nos website i traha bo sita via e-appointment awe mes. Aruba Bank, biba un eksperensia superior. Término i kondishonnan ta aplikabel. Durante fin di siman tras di lomba, Ling and Sons a organisa un evento special pa e muchanan, esta evento Kids Fest. E proposito di e actividad ta pa brinda un dia yen di entretenimento y diferente actividadnan pa e famia por participa. E evento a konta ku diferente atrakshonnan i aktividatnan speshal pa muchanan, kreando un ambiente familiar kaminda tantu mucha komo mayor por disfrutá huntu. Nos di Telenotisia hiba un entrevista ku Marketing Director di Ling and Sons, Marlene Maduro, ku a kompartí mas detaye tokante edishon di e aña aki di Kids Fest, e aktividatnan ku a wòrdu organisá i e importansia di krea maneranan pa famianan na Aruba dibertí huntu. E Kids Fest 2026 di Ling and Sons a bai super bon, manera ku tur hende por wak, muchanan a gosa un bòl, famianan a bin huntu awe masalmente na Ling and Sons i nos no ta keda mas ku duna e komunidat di Aruba, e famianan di Aruba ku a bin disfruta ku nos un danki di kurason. Esaki di bèrdat ta hasi nos kontento di por mira kuantu mucha bin disfruta awe ku e evento gratis aki ku Ling and Sons ta hasi tur aña. Na e Kids Fest 2026 nos tawata tin di mes nos carusel di Disney ke muchanan por a gosa cu nele. Nos tawata tin awe cu nos tambe e Dino Jumps nan. Di Mickey nos tabata tin Jungle Dino Jump y tambe un Train Dino Jump y e famoso Water Slide. Esey mi ta kere ta e actividad number un cu tur e muchanan a haci durante e Kids Fest cu tabata den nan badpak nan por a slide den e awa y tambe di mes Minnie y Mickey cu t'ey durante e Kids Fest pa deleita e muchanan pa saca potret. Foto booth di Minions, nos ta tin S-Click ku nos tambe pa saka potret, rekuerdo pa tur hende ku a bin e Kids Fest, Fun Miles tambe ku diferente wega i tambe pa tur esnan ku tabata tin pregunta. Nos tabata tin tambe face painting, glitter pa e muchanan, hopi aktividat, hopi produktonan tambe ku e muchanan a haya gratis, weganan, premionan i Kerekentenchi Party Explosion. Bo a hasi diferente weganan pa asina kinanan e muchanan por a gana nan premionan awe. Di Ling and Sons Food Market nos ta keda nos mas pa duna danki na komunidat ku a bin awe na e Kids Fest. Esaki ta un evento ku Ling and Sons ta hasi pa asina kinan un regalo ku nos ta duna na nos komunidat i na nos muchanan. I ora nos wak ku nan ta ei trempan i nan ta keda te ku fin di e evento, di bèrdat e ta duna nos un alegria inmenso i e ta bisa nos ku tur e esfuerso ta worth it pa asina nos mira nos muchanan, nos famianan gosa huntu ku nos aki na Liansons Food Market, nan supermerkado di konfiansa. Nos ta invitá un i tur pa asina kinanan nan follow nos retnan soshal riba Instagram, riba Facebook, riba TikTok tambe awendia unda ku nan por keda up to date ku tur e eventonan ku Lian Sons tin na kaminda, nos specialsnan i tambe di mes diferente aktividatnan. Lotto Aruba ta informa cu pa djamars djesun di augustus ta bo chans pa gana 450 mil florin cu Mini Mega y cu dos florin mas bo por gana e suma di 200 mil florin extra cu ta pone jackpot bira 650 mil florin cu Mega Plus. Y Lotto ta informa tambe di Lotto 5 caminda bo por gana e suma di 140 mil florin cu solamente 4 florin bo liña ta na awa cu Lotto 5. Pues, core mañan mes cumpra bo numbernan di suerte na bo revendedor favorito y of Lotto Online Como tambe awor bo por usa Pay dot Away pa bo gana semper cu Lotto, e loteria di Aruba. Y ora nos bolbe televidente den noticia internacional, accidente tragico cu helicopter den e selva di Rio de Janeiro ta cobra bida di un piloto brazilero y tres turista colombiano. Tambe Medellin a disfruta di e 69 edicion di e desfile de silleteros en conexion cu e Feria de los Flores. Tur esaki y mas na caminda. From house to house to house. Nobody comes out to help. No one. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. Y den. den nos segmento internacional, gobierno di Colombia ta reforsa e lucha contra criminalidad cu traslado di 107 criminal di perfil halto pa prizon di maximo seguridad. Tambe cuater persona, incluyendo tres turista colombiano di mesun famia, ta perde nan bida den un accidente di helicopter na Rio de Janeiro. Ademas, Lionel Messi y su famia ta reuni na Rosario, Argentina, pa despedi di su tata Jorge Messi den un ceremonia priva. Y miles di flor y tradicion a yena caya di Medellín durante e 69 edicion di desfile di Silleteros, caminda mas di 500 campesino a participa. Aldrich Werleman, cu detaye. Gobierno nobo di Colombia a cuminsa cu un di e prome accion fuerte contra criminalidad. Siguiendo instruccion di presidente Abelardo de la Espriella, un total di 107 criminal, incluyendo diferente dirigente di banda criminal, a wordo traslada for di prizon di Itagüí pa diferente prizon di maximo seguridad na Colombia. Segun gobierno, e medida ta pa busca pa evita cu e criminal sigui dirigi actividad ilegal for di prizon. Este es alias Macaco, señalado asesino de periodistas y de líderes sociales en Antioquia. En la imagen se ve al cabecilla mientras está siendo trasladado desde la cárcel de Itagüí hasta otro centro penitenciario, luego de que el presidente Abelardo de la Espriella ordenara la reubicación de 117 delincuentes que permanecían recluidos en este recinto carcelario. Los voy a mandar a cárceles de máxima seguridad, en donde no puedan seguir delinquiendo. En la era del tigre habrá mano de hierro para todos los bandidos. Que nadie dude de que no voy a permitir que los delincuentes sigan desde los establecimientos carcelarios delinquiendo, extorsionando, asesinando, narcotraficando y haciendo lo que les da la gana. Alias Douglas, Pesebre, Ton, Montañero, entre otros más, integraban la lista de los 23 cabecillas que integraban la mesa de negociación de paz instalada por el gobierno pasado dentro de su política de paz total, famosos entre otras cosas porque 14 de ellos habrían participado en el polémico tarimazo del 21 de junio de 2025 con presencia del expresidente Gustavo Petro y en la sonada parranda vallenata el 9 de abril de este año, mientras celebraban el cumpleaños de alias Pocho. De otra parte, estoy coordinando también personalmente los operativos militares para dar de baja a los objetivos de alto valor. La patria milagro dará resultados en seguridad, porque un país que no tiene seguridad no tiene nada. De la cárcel La Paz en Itagüí serán 106 los delincuentes que serán trasladados hacia otros centros penitenciarios del país. Estos capturados tienen un prontuario criminal que incluye delitos como homicidios, extorsiones, secuestros, porte ilegal de armas y venta de estupefacientes. El pabellón que llamaban de alta seguridad de la cárcel de Itagüí se había convertido era en un resort, en un hotel. Y estamos viendo que trasladaron a todas las personas que estaban allá. La salida de los 106 reclusos fue registrada en diferentes momentos. Sin embargo, el gobernador habló de una alerta máxima por la reorganización de estas bandas delincuenciales tras esta medida. Esto necesariamente implica dialogar, acordar cosas. Otra cosa es rectificar lo que está malo, porque si hay cosas malas, en eso tiene razón el presidente. A centros penitenciarios de Bogotá, Valledupar, Santander, entre otros, fueron llevados los 106 cabecillas de Antioquia. En total fueron 117 los delincuentes trasladados a nivel nacional. Y un accidente aereo a cobra bida di cuater persona na Rio de Janeiro, Brasil, despues cu un helicopter cu ta transporta turista a cay den un area cu no tin mucho acceso. Entre e victimanan tin tres turista colombiano di mesun famia, hunto cu e piloto di helicopter. Autoridad ta investigando pa determina e causa di e accidente. Las tres ciudadanas colombianas que perdieron la vida son Rocío Cubillo, de 59 años, su hijo Wendy Manrique, de 37, y su nieta Sofía Murillo, de tan solo 17. Se encontraban en la capital carioca junto a otros tres allegados para festejar el cumpleaños de Laura Manrique. El grupo familiar había arribado el pasado lunes y contrató un recorrido turístico aéreo. Las tres mujeres abordaron primero mientras Víctor, Laura y Daniela Castañeda permanecían en la terminal aérea aguardando el siguiente turno. La aeronave despegó hacia las 10 horas con 40 minutos de la mañana. Durante la espera, Víctor relató haber escuchado a empleados del lugar mencionar que el aviador tendría que realizar un aterrizaje forzoso. En el suceso también murió el piloto Alessandro Rocha. La unidad Robinson R44, administrada por la firma Voz Río Panorámico, se precipitó en la región conocida como Vista Chinesa, una zona boscosa de complicado tránsito. Los cuatro cadáveres fueron hallados calcinados. Las labores de extracción de los restos movilizaron a cerca de 40 efectivos del cuerpo de bomberos. Debido a las condiciones del terreno, los cuerpos debieron ser elevados y trasladados mediante una tirolesa hacia un punto de mejor alcance. Hasta aquí se desconocen las causas de la caída y las víctimas no han sido examinadas por los peritos forenses. Parientes de los fallecidos en el siniestro ya acudieron al Instituto Médico Legal de Río de Janeiro. Eso es lo que tenemos de información. Reportó desde Brasil Dan Sister. E kapitan di selekshon argentino Lionel Messi ta despedí di su tata Jorge Messi durante un seremonia íntimo ku a tuma lugá na un santana privá serka di Rosario. E akto a reuní solamente famia i personanan serkano despues ku Jorge Messi a fayesé na edat di 68 aña despues di un malesa. Messi a biaha for di Miami huntu ku su kasá Antonella Roccuzzo i nan tres yunan pa kompañá su famia den e momentonan difísil. I Medellín a bisti su kolor mas bunita durante e tradishon Desfile de Silleteros, un di e eventonan prinsipal di e Feria de las Flores. Mas di 500 kampesino, inkluyendo hopi mucha i hóben, a baha for di Santa Elena ku karosanan impreshonante trahá ku míles di flor, kompartiendo mensahenan di speransa, edukashon, medio ambiente i e tradishon riko di kultura di Antioquia. Desde temprano, los 540 silleteros de Santa Elena sumaron con sus creaciones a la Avenida Regional de Medellín. Llegó el gran día y los niños lo tienen claro, así estén trasnochados. Estoy un poquito trasnochada, pero la verdad es que vengo con todo este desfile porque sé que es algo que me gusta y es algo que me inspira. Y si sale de mi corazón, vamos con toda. Bueno, esta silleta tradicional me ayudó a crearla toda mi familia. Nos reunimos ayer y quisimos crear esta silleta porque es como que me inspira. Pero los silleteros categoría junior también están emocionados. Mensajes como recordar a quienes ya se fueron, valorar la vida y los sueños son algunos de los que abundan por este lado. Son más de 500 los campesinos del corregimiento de Santa Elena que hoy van a desfilar con sus creaciones por toda la avenida regional hasta Plaza Mayor. Son diferentes los mensajes que hacen alusión a la naturaleza, a la vida, a diferentes sitios importantes de la ciudad de Medellín. Yo escogí la educación como un mensaje principal porque si uno se pone a pensar mucho, a base de toda la educación uno puede llegar a cumplir todos sus sueños y metas. Están cansados y eso que no ha iniciado el desfile. Sin embargo, cuando uno está contento, nada malo se siente, ni en los ojos ni en los hombros. ¿Estás como cansado? Un poco, Erika, del agotamiento. ¿Por qué se cansan tanto? Es que ustedes muchos días sin dormir bien. Sí, Erika, prácticamente más de una semana alistando todo lo de la silleta, lo de la feria. La educación, la naturaleza, el planeta, Antioquia, la paz, la esperanza, la pujanza y las tradiciones son otros mensajes que resaltan. Yo creo que es algo que nos inculcan desde muy niños. Finalmente crecemos siendo silleteros. Bueno, ¿están ustedes desde qué hora aquí? Pues nosotros nos levantamos a las 5 de la mañana, pero trabajamos toda la noche. Pero otros que también madrugaron para coger puesto fueron los turistas. Personas de diferentes partes del mundo van a aguantar solo lluvia con tal de ver a estos silleteros echados para adelante y hoy más florecidos que nunca. Tiene uno callo en los pies, Gerá, y el amor por estarte. Bueno, ¿cómo te encuentras hoy? ¿Feliz, emocionado y por qué? Estoy muy feliz porque es mi desfile número 40. Llevo 40 años desfilando, porque cuento con la familia. La realidad es que hoy la ciudad está llena de flores, pero más que eso, de campesinos cargados de ilusiones y de creatividad. Así la mayoría tengan sueño. Es su fecha, donde todos los valoramos más que nunca y que reconocemos que sin ellos la cultura paisa queda a medias. Aldrich Warman, Telenoticia. Esaki tabata tur pa Telenoticia di anochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihó programashon. Sigui informá i konektá ku nos via Facebook, Instagram, YouTube i tambe riba nos website telearuba.aw. Kaminda por mira nos último notisianan i programanan on demand. Bo opinion ta importante pa nos. Kompartí bo sugerensia òf notisia ku nos via WhatsApp icon riba nos website. Pasa un felis anochi y nos ta spera boso otro biaha pa otro edicion di Telenoticia. Bon nochi, te mañan cu Dios kier.